En dan kinne de simmerklean oan, dan is de sinne derby en is it waarm, is it 18, 19, 20 graden. En it like der fan 'e moarn earst net op, want doe hiene we bewolking, rein, lichte rein en der foel ek noch flink wat wetter op plakken 10 oant 15 millimeter. Wol, jûn en fannacht, de bewolking is der wer. En in oantal buien, buikes, temperatueren binne heech, sa'n 14, 15 graden. De súd-súdwestewyn wurdt wat sterker, matich oant frij krêftich. Moarn oerdei, earst noch wol bewolking, mar de sinne komt der tink ik toch oeral noch wol even troch. It spant der allegear wat om. En oft it drûch bliuwt? Wierskynlik wol, mar it leit allegear sa tichtby, dy storingen. Temperatueren moarn oerdei, ik tink sa om en by de 16, 17 graden yn de kustgebieten oant sa'n 18, 19 graden op de oare plakken en miskien helje we de 20 wol yn it oasten en it súdoasten. Ja, de wyn west-súdwest, swak of matich. Yn de jûntiid yn de nacht kâns op mist en miskien noch in buike yn it kustgebiet. En dan troch nei de snein. Drûch waar, sinne en op 'e nij hege temperatueren. Sa'n 15, 16 graden yn de kustgebieten, sa'n 18, 19 graden fierder op de provinsje. En dan is it noch altiten waarm foar de tiid fan it jier. De sinne derby, sa't ik al sei, en de wyn dy komt út noard-noardoost en dy is swak of matich. It foarútsjoch, moandei, tiisdei, woansdei, sinne, flink wat sinne, ek wol bewolking en oerdei sa'n 14 of 15 graden. Mar wichtiger is, de drûgjende oastewyn is der en dy sil matich wêze. En dan wurdt it allegear drûger. En ik tink dat it takom wike de hiele wike wol drûch bliuwt. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.